Ani basa chikon hingke masa school thango okra hingke nowo tongo tongmale. Hingke bono hingke mai chai dihi bokrok rongoi dungkhak rohapo hingke bo mai chai tong ha. Hingke mai chai tong prong ke bo thangmani khobar ta. Hingke sekang mai chai ko prong ke bleno tamna seri kebang bo hi hungjangmani basa bai sungjangmani nini basainya angri roinya hi sapo bo. Hing sata chan. Nang bo o aka thang ni pro nung to mane samkhai tong tan. Ang to samkhai tong yo. Ke o tak berin tang ni bihik ni boni guardian rok no le no phone rok khai nai ke de bo naw ko de thang mana borobu. Ang loge bono try khlaila ha logo nang sahobail ha borok no ang 11 bisingo no ang je khnamani loge ang call khlaila ha. Ani Boro ni guardian ke tama hi saho kana. Boni guardian hingke ano sahomani যদি ইয়াং ফাইলে হাঁকে খবর মানাই হিসাবো বানো হাঁকে যখন তো সারাই হাঁকে বরক সগই জাগলিয়া হাঁকে বরক বগু যত কল খাইবেল হাঁ বনি বাসই বে কল খাইলে বনি বতাবো যত কল খাইবেল হাঁ খাইমানে বরনো রিসিভ খাইয়াপো হাঁকে তাবক ইয়াতে সেরা তং কক সানা হি হুপবো হাঁ হি সাতা বরকবো ওসনো ববো সাও তৈতো সাইয়া Bo o nukhong ni thangmani ya golo boni guardian to sikhana o naw go kri kha na ke boro la phaine nai phe ka boni guardian do বনি গার্জিয়ান হিংকে তো ফাই নাই ফাইয়া আনো সিরিং হই তঙ্গো মানে ওর জায়গা ফাইই ফাইদি সালাইনাই হাইতা কাহা হাইয়া সালাইনাই ওর ফাইরা দি আমাকে রিং হই তঙ্গো তাব হিংকে মিয়াও হংকাকে বানো আমাকে হুহকা নং কাহা হাইয়া যেবো সালাই ফাইয়া ববো ফাইয়া আমাকে হুহো তানব মিয়াও হিংকে নং নো সকমাই পাইখানা অম হাইতা গার্জিয়ান বুমা আমাকে সাই তঙ্গানো মিয়াও ke tabo suk jorala borni guardian rok bo sai maina phuno bo soya gang ka tabo ni bihik elina sakma bo tab bor jaga thang tong bo nung ja sai rok khai ne nai kha ang thana verification intervention saklai kla thana wa roila ha bo thana bo kha kila thana wa ang am roila ha FIR roila ha FIR roi mani sal 7 tarigo hongkangke 5 tarong FIR roila ha 7 tarigo hongkangke ano kilani osi sala ha nini bureiba 3 ta wasi airport ni binai kawi Delhi wasi boni tawar mayo hisau bano osi sar hingke bon pore ke bote bobo mukha sapi malia angbo mia thangi hile mia songoi pil hapan mia bokono samalia ang nai tongo jogi sau ke dara ni sondeha ke bo mai wan sok je ni buri je nok na nokhai thang mani kubun chala ba de tei dile de thang ka bo mai na wan sok bo kubun chala ba ni thangkhana thangmale hapan bo bai hi detail samalia hingke kaisa o je bumung age kok samani majak mani chiko hi samani ei bobai ani sonde hoke bobai nengkhana mane salapan local long ni baidang nai na chini ti para haste baire kubuni haste rong ni borok rok baidang ta thongja bo local ni tong yang nangke trukolar ang che khlai de mani Haryana ni sim khe mano bono Haryana ni sim khe mata bono tabok suk jora bo nok ni nokhai thangkha mane nukhung ro tak chirai rok chikon tongjago bahai rok no ba no tak pojonto phone rok khaimani krina bo tak pojota na phone bo khaima kare mungsa khaima kare mane je thangmani siring khota mahaita na je thangmani bo siring kono nok digi bo sa hoya kho hi sawo yang digi bo kono information kari kha ke nang tak to FIR rok khlaijak jodi FIR khlaibai aro police song na eba aro society tong nai rok phane jodi ronlui le ni bori aro jaga bo se manjakha nang phaina phaisidi rohi call lo khaijak khang ke nang bono thangde nai phina যদি সে ব আমাকে কল খলাকে থাঙ্গই নাই নাই আং বনো jesa hasal thang phane thangnai na জেসা আসাল থাংপন আং বনো থাঙ্গই নাই না mane bo pas phailia han khang ke ফাইলিয়া কে তো ফাইলিয়া বনি ব্যাপারং নাই হাপন আং যে ফারেসাক আং বনো চিরাসা খাইনি তা না নাই নাই bo phirogoi phaila ke bo nang dogar khulogoi ro na ব ফিরগই ফাইলাকে দগার খলগই রনা ke tabok chirai mangni nugo o chirai ke bomok okra bo dokra ব অকরাকো okra আজেক জমাতিয়া বকে bo pelle khade pore ব ক্লাস 3 ব পড়াই তং তাব chirai ke বকে কেজি 1 পড়াই তং boni bomong ke হামজাক জমাতিয়া বকে bono sungnai sakla ni na ama je somoyo nok ni nokhai thango apro nang nugruk de to Nugui tongo. apro sarai de na salo de na di porbo de Sari yo. sarai de de na Faya di para. di porbo ke nang apro nogo tongu na saching de tong apro Sasang ko tongo. ke apro bo dress rok sungwe akro gari bo de tha
Garo betang ya auto betang ko. Hano hai black na wara masin jaba kir masin ja hano hai tanak sirak mampli kasabega social media o mokol baitang eba khou baitang tanak sirak mampli ngai tai taok te bok sanok pila na mampli nugunyo kam ke saimani tongna eba kam ke na buji mani tongna tini ni mampli po ba hai ngno ngai tai taok te bok song tini ni mampli ko bai je hano hai black no sini bok jo khorok ja ilina chakma black no hano hai bini busai jong nogo kori sane eba busabati nogo kori sane Ubni sarabai padra hasteo kari tangka sini bohuzek ilina chakma te awni yaglo belekino tapsrate bini besa betai eba besai belekino tapsrate birman nanglaje bai belekino kha kham chalai jak tamne mala obai ke besai nogo krisani eba besa betai nogo krisani obai ke kobani sarabai padra hasteo kari thamani bagai te awni yaglo belekino sini otakho bini bihi khar thamani yaglo belekino sini te dauk de bok songno logo songno kok kasarga tamne mala obai ke sini obohuzek ilina chakma na nogi tongang ke sini te dauk de bok songno kita bono sahur sa dehni nai obai kok thero na teni chalo sawi kinari ka te amne aglo bolai kino bini busa buti rok tapsu jurate bolai kino kap lai jak tamne bolo obai ke buma nogo krisani borok nogo krisani obai ke bini buma khari thamani bagai ngite dauk de bok sonok mamni no nogo kam ke saimani tokna phare ngite dauk de bok song bichi kok se wei sini bohuzuk ini na chak ma tang obai ke busamang ni no obai ke yakari thanani nangai ba obai ke busai no khibui kobini selabai thangnani nanga Pada sang bisi kok saya wei, hanya sang sino takung ni kong nubisin deba bini bersabet ni kong nubisin tei, sang kisah kam kia bojuin nalena, yang itu tahu deh bok sonok kisah kam kia naik tong di, tini no mampli no. Hai ke bani ni bihi je nong no hai ke bersabet ni yakari thang mane, abo temani bangui thang, abo kisah detail sagre. Bor nog ni nokai thang man ke to kuno ang to sima to ang je bo nog nokai thang pro ang ke ang alchua ya ni thango alchoi phai ang bono nawa nuk phailia angke ang besar no sing ha biang thang hi sing mani ani nani nawa thango hi sawo bo besar angke tamani bangai thang hi ang call khail ha bono nge bo apro to receive khailia no angke mne bo 11ta 12ta 7ta nawa bo receive khail ha boro mani ang omorpuro sagoila ha hi ana call back khayo Mane bo dekla reply bon ro ano ang omorpuro sagoila hi bo WhatsApp ano reply ro angke ang call WhatsApp call khai mani receive khaya angke mne bo data digi wa haina tama hi wa sa receive khai line card khlai man te apon ke te khlai liya bo ano bo nok ne nokai thang pro mane nokai thang mane tak suk jora bu suk din nokai tang tak suk din thangnai sukubar thangmani tini baikhe aste 9 din kai tong hatini baikhe bo ke bo nokai thana ni sikango no ni nukhung kaisa bo mane kok banglai mani ba bulai mani toklai mani rok letere to chini nukhungo bulai mani toklai mani bo hai to koroi emne hasi khusi ke tonglai tongmala chung nga bo tasara chung bo thangpro ba tama bo kha kai thangka bo tang silia ke bo thangna ni sikango nang bono te de mai tong je oino sala bai mobile log bai mai ke sole bai tongoi bo bai thang go mai ra kani ni bono puro brog roina ruk marok tere tong mona mobile bai samarok nang jana made ma Hingke ang waisa altuai tongpro ani machine nos tongoi ang phaila ha nogo hingke apro bo video calling khlai kok salai ang waisa ma phaijak bono apro koi din khana o nang nok phai bono video call nuk phai pro koi din ka khana je thangmani ba emne bono ang nuk phaila ha 25 থেকে 20 din kanai esok bisingo ang bono nuk phaila ma ke bo apro ke bo huo sabai kok sai mani ne ani loge bai hisang ke borni loge malang kanong hisang ka angke apro bo hono biang ni buka phonok de ke apro ke phonok goi rol hana number ulai hi ke number ngake boni oro mobile angke chiku ke save khlai jak mana bomong chiku ke save khlai jak ke mata angke ang tei se naitung naila ha angke apro ke chiku ka mami hi kaisa save khlai jak ke mau esang nangke ang bono hola ha block khlai delete khlai ra di hi hola angke bo apro ke ne khaina hi ani busang no block bu khlai la delete bu khlai rol ha angke wo chalani number ke ta ang apro narang ha narang male angke naragui ang hapan call khlai liya bosi jokhon de amon samani ba delete bu khlai jak an busang se khlai mani ba ang haibung thong jak li angoi ang bu try khlai jak liya bono acha kani ni berai ni mane boyas ke busang na boni boya singke to tabo 29 running cholei tongo
boni jormo Aadhaar card ni mutabik hingke do 1/1/2096 boni para khe 1996 o boni para ayo boni date of birth hingke boni para hingke Gondasara tuisak mawa kini rong bo bai sikla tonglai phara hamjak lai bide kaija bo bai sikla tonglaiphra hamjagoi kaijak manle maita ke tabok bo tonono saya ke thango ke or chrai rok bo kunai bo thangpro le nini busa chikon tongnai rok bro le nago de ta ani basa chikon hingke masa school o thango okra hingke nowo tongo tongmale hingke bono hingke mai chai dihi bokrok rongoi dungkhak rok hapo hingke bo mai chai tong ha mai chai tong prong ke bo thangmani khobor ta hingke sakang mai chai ko prong ke no tamna seri kabang bo hungjak mani basa bai sungjak mani nini basoina angri roina hi sapo bo hi sata chan nang bo o aka thangni pro nung to mane samkhai tong tan ang to samung khai tongoyo ke o tak berin tang ni bihik ni boni guardian rok no le no phone rok khai nai ke de bo nago de thang mana borobu ang loge bono try khlaila ha loge nang sahobai ha borok no ang 11 ta bisingo no ang je khnamani loge ang call khlaila ha ani boro ni guardian ke tama hi saho kana boni guardian hingka ke ana sahamani যদি ইয়াং ফাইলে হাঁকে খবর মানা হিসাব বানো হাঁকে যখন তো সারাই হাঁকে বরক সগই জাগলিয়া হাঁকে বরক যত কল খাইবিল হ্যাঁ বনি বাসই কল খাইলে বনি তাবক যত কল খাইবিল হ্যাঁ খাই মানে বরক রিসিভ খাইয়া পো হাঁকে তাবক ইয়াতে সেরা তোমাকে কক সানা হি হুঁ পব হাঁ হি সাতা বরক ওসন বব সাও তাই তো সাইয়া bo o nukhongni thangmani yagolo boni guardian rok to sikhana o nago krika na ke boro le phaine nai pheka boni guardian do boni guardian hingke to phai nei phaiya ano siring hoi tongo mane or jaga phaioi phari salainai haita kaha haya salainai or phaigra di amake ring hoi tongo tabo hingke miawo hingke boano amake hoka nung kaha haya chebo salai phaiya bu phaiya amake ho tanabo miawo hingke nung no sakamai paikana am haita guardian buma amake sai tongano miawo ke tabo suk jorala borni guardian rok bo sai manya phuno bo soya gang ke tabo ni bihik elina sakma bo tabor jaga thang tong bo nung ja sai rok khai ne naikha ang thana intervention khlaikla thana o roila ha bo thana bo kha kila thana o ang am roila ha FIR roila ha FIR roi mani sal 7 tarikh hongkangke 5 tarikh FIR roila ha 7 tarikh hongkangke ano kila ni osi sala ha nini bureiba 3 ta osi airport ni binai kawi Delhi wasi boni tawar mayo hisab bano o sisar hingke bon pore ke bote bobo mukha sapi malia angbo mia thangi mia songoi pil hapan mia bokono samalia ang nai tongo jogi sab ke dara ni sondeha ke bo mai wan sok je ni buri je nok ne nokhai thangmani kubun chala bai de tei Delhi de thangka bo mai ne wan sok bo kubun chala bai ni thangkhana thangmale hapan bo bai hi detail samalia hingke kaisa o je bumung age kok samani majak mani chiko hi samani ei bobai ani sonde hoke bobai nengkhana mane salapan local rok ni baideng nai na chini tipara haste baire kubuni haste rok ni borok rok baideng ta thongja bo local ni tong yang nangke trukolar ang che khlai de mani Haryana ni sim khema no bono Haryana ni sim khema ta bono tabok suk jora bo nok ne nokhai thangka mane nukhung ro tak chirai rok chikon tongjago bahai rok no ba no tak pojonto phone rok khaimani krina bo tak pojota na phone bo khaima kare mungsa khaima kare mane je thangmani siring khota mahaita na je thangmani bo siring kuno nok digi bo sa hoya kho hi sawo yang digi bo kuno information kari kha ke nang tak to FIR rok khlaijak jodi FIR khlaibai aro police song eba aro society tongnai rok phane jodi ronlui le nini bori aro jaga bo se manjakha nang phaina phaisidi rohi call lo khaijak ang ke nang bono thangde nai phina jodi si bo amake call khlaike thangai nai ne ang bono jesa hasal thang phane thangnai na jesa hasal thang phane ang bono thangai nai ne mane bo pas phailia hankang ke phailia ke to phailia boni beparang nai hapana ang je pharesak ang bono chirasa khaini ta nai ne bo phirogoi phaila ke bo nang dogar khulogoi ro na bo phirogoi phaila ke dogar khulogoi ro na ke tabok chirai mangni nugo o chirai ke bomok okra bo dokra bo okra ko okra ke ajek jamatia bo ke
bo pelle khade pore bo class 3 bo porai tong tabo cheraikhe bo ke kg 1 porai tong boni bumungke hamjak jamatia bo ke bono sungnai sakla ni na ama je somoyo nok ni nokhai thango apro nang nuk ruk de to Nugu tunggu. apro sari de na salo de na di porbo de Sari yo. sari de de na Faya di poro. di porbo ke nang apro nogo tongu na sacheng de tong apro Sajang ko tunggu. ke apro bo dress rok sungwe akro gari ba de tha Gar betang ya auto betang ko. otuba apro boni gari bo borok rok de nang nok na bo sacheng de tha Bo sajang ko tanggu. kitabok ni na ama to 8 din ka wi thang ka nok ne kama mane nang ni ama kare khata Katanggu. ke nang ni ama phaila ha ke nang mane ni ama tak je phajaga hasalo tongthong nang ni ama no tabo mang phrini bukhak tei bo nugui tongka ka ni ama no phaibane bang nang tumai kok sana ni ama no Ema phas dia no na han chak tang. tei khorok sa boni thai thak bai bu kok sana kok ma hanam lena to samayang nai samaya na lukorok khnawi man khana bsala kanai bsa tak sele khaporona ni seng drup kok ma drup khose pheba amsukene buri rok maya sara joto buri no saya jema hai corrected ngai no sabo naidi chikon tabok borong ni songsar hatete ke tonglai tomon acha dara sikango oma sapigradi nungkhe tama khlai tongmon angke tabo tractor chalok tong male nawon tong tractor chalogoi songsar songsar cholai tong tractor rok kono mate chalok lai songsar cholai lai tong mon tab mane asuk kdugma nung bo bai nukong khalai cherai manglai tomne mo mane bulai mani rok to korib lena bulai ma to krei to emne bisakal ha kok kisa salai mani ga apro bo buma phar na rok thla thang ta kharai thang male ge bon pore te bisakal ate kuno bezalt krei mane je nukong kamane waisa pon o waisa waini rok kisa masa hai kok rok salai bai kok banglai mani usuk siblena kisa masa kok to banglai agi to kok banglai pa ukhi bike kok banglai emne bisakal ha buno kuno kok banglai bu bai tabok dara nung tabok nini burui jodi si tabok bo phaipina ingke nung accept khlainai saham accept khaina 100% accept khaina lukorok khnawi man khana tabuk suk joratei je pha bo hasal bo phane thang tongthong deli bo pha thangthong pia babo ni bwsai Uttam Kumar Jomate tak bo accept khlainai na phirawi phaikangke karon sa chikon tong bono sabo nai hano abono yakai klang thangmani bilai na musangya nung je jagao thangdi Elina Chakma nung ni nukhungo phirok paidi ni bwsai tabuk joratei bo joleya kho nung phirawi phaikangke hain accept bo khlainai hi bo sawi ni tongo nung jefa jaga thangtong phiaba nini live no wangsokdi nini chirai ro no wangsokdi nung tongwei si mai ke nukong hatete ke soloi le tomne phiaba nini maiya amasuge kri sijakha bwsano bo mai ke ni yakai thangma nung buni kubun dofa bai thangwei nung bo mai ke tongne oro ke nung mai mase de tuima nung yade bo ma haino nung musuk phiaba nung nugoi tongka ke nogo kifilani nung chaitokdi abo lukorok jodi nung mai khlaikangke lukorok bono no nakar glak je nai tongnai no hain hai jotono no hambai ya golo ani ganda wa asokjak nukhana bon Uttam Kumar Jomate ni boni bai bo bai bo kisa sing kok salai nei bo mai ke thangkha tamani bang thangkha nukhungo problem ungjak wi de thangkha na jaite gusti rok bai mukhang somlai wi de thangkha aborok ni kisa boni bai bai sing kok salai ke sikang bai ni bumung sagra ani bumung ke Surya Bhakti Jomate ya tabok je tui khar thangnai hai ka nok ni nokai thangnai bo ke ni tomo kala ani buai je kusuna ke bo nini nok bai tak oro bo nini tak buai jeng nok busuksa chalya jeng hani no holai ni tongo ke nung ni buai jeng ni tongmung rok no nung age rogo mane wa sogui nai kangke mane phlik phalak hai rok de nok bui rok bai mane kok sajak rok de nung nok bono ni buai jeng no boto phataro nokhaya nok singo no tongo mobile baile salaibo haino hindi rok salaibo borok ni jakma basa rok salaibo hindi samaro no kisa masa busiwi tong phano borok salai tongo ge buikok salai thane jengbo mungsa khaya tama bono jeng pressure rowani ba loge makhe ba jebai phano salai tonglaibo hai nogo saijeng chu tongani basa bwtui rok bo haino
borok ni borok thung tongbai jawo ge bwsarok si thung tongbai ke borok ta khe tongnai ba o haike no tongta borok kok salai tongmano ba tabok to bwsa mangni chikon chikon yakai klang thangja tak to bufa saisingsi tepro bobsa ke je samuk tang chajanai phiaba tak buma si thangpaijak ga tak chirai no le bo saising nai thai ni rok yong isabe bo hai chirai ro no le nai kol mani rok bo mahai naima to naimai no tongo tama ke boni bo nukhung alka ani bo nukhung alka ge oroba bo maija phro ni o ang chaya jora phang tongna ang chai dong phro bo ma chaya jora phang ge bo ano sai ka hengke to ang charawo ang mai ma chaya kho hi sa ga hengke to charawo thang ai chaya phana ang bono berai tong wil ha ani oro hengke nung mai de ma chala hi sung ke ma chaya kho hi bo sawo ge phaidi anoro hi ang khuri charai tong ro ta angke am hai khe no tong lai bo tei mung sang yang ke borok bo hai no asu bo khlai ya mui rok na hai chawo ge chung boro na wi no tong phai bo hai bo lai ja bai khana gadi bo khat na ni sikang bo ni tong mu rok le nung bo hai nuk tong bo thangna ni sikang ko mane tak tai sasnai oino sala rok bai kok salai tongo eba naw yakai thangsnai mahai roken boni chehara ro no nugule le nung sonde bo mahai bo khara ni sikang le nung bo mahai ke bono nuk am hai kuno bung ya phunu gya kok lo salai borok hai no bwsai no kotoro thoi chawi tongkha hengke bonno ngati o thangai mami sung to tui phano salai tong ge bisir ba hindi ro kok salai bo salai male hindi bo ma bo hai cholti ba sabai sabo hai ke salai tong ta ge hai ke salai serai tang ni serai yo ba je sanai ba hindi rok bai pha loge ngai sawo o wan chara bai pha no loge ngai sawo sama ba ta ba hi tong ta mon om ta ke kharai thangnai hi sia ta khaka maya boni sa serai ro no ya ka oi kharai thangnai hi khaka maya ta ge tabok te pro dara saka je tabok bono call khaibe FIR khlai mani yagulo Delhi hai ka ba Haryana wasi boni tabok location ma jagoi tong saw ni ne khoroksa boni bai hai ka ni buai jigno bo chirai knei bo tongma ba phirawi phai kan ke nung bono buai je isabe nung bono accept khai pinai tani khaya khanai ba boni no khungbo de khung boni chirai no le saba palai nei ba jong hai ge ase pase nai tong man thik no bobishot le sanawi ro ma yab le jong bo bono ge boni buma bu pha bono ma khai nei ta jong ba ta bo hai ta kho hisabe chu ba chu ro man asuksi hai theka ang phro hangkang ke rang puja kisa masa solo ro lai man tong ma jora hangke jibo manai mai ke ri khang kang ke mai tu mai no tong kho de bai wan tong kho de buai je hai ke tong de hi sing lang ke tong nai cha di ka hi asuk si honglai ma no daily to koi san no koi ni koi to ro cha ro lai me ya ge phai wi bo no kachang tong phai lang the asuk bu khano ni thur pa bo hai ke tawa sok lang thung khloi ma khlai bo bo ni bu sarok no bo palai bo munoi sok khai ni nai phai lang the